Eesti maaelu on langemas sügavasse kriisi. Keskerakonna maaelu konverentsil moodustati kriisi toimkond, mis võitleb maaelu säilimise ja arengu nimel. Keskerakond hoolib igast põllumaast, hoolime igast töökohast, hoolime igast piimakarjast, hoolime kodumaisest toidust. Hoolime igast inimesest, hoolime igast külast, igast postkontorist, hoolime igast väikesest poestki. Maa rahvas ei tohi muutuda eksponaadiks Vabaõhu muuseumis. Keskerakond on ainus, kelle peale maainimene võib loota. Maaelu vajab uut jõudu. Keskerakond.